ingeta mbuta meakanda mfumu tsunde mwana ngando ngudi nganga munzila Kongo yankudulu mumpeve evo mfulukulu muntemo bambuta evo bayaya munza mvimba yenge keno mutatu kiamase ngeta mpimpa yawi tunalanda malonge munkanda wa Bukongo 1 malonge mabukongo ndambu ya ntete du verset 1 jusqu'au verset 10 tunatanga malonge meto mundinga ya tuvana tata nzambe mpungu ndinga kikongo ya tuvana tata nzambe mpungu muvovanga tangu za zonsono yevangilanga mamo mundinga eto idinavo munzila ya ntete tunatanga ne Kongo mugangi Kongo dia mbumba ilu ya lungunu lwa zulu yentoto mulwau mwena zimbwetete ntangu ngonda ntoto yebivangwa byabyo byavanga ne mbumba wa umba zulu yentoto ne Kongo mbanguduluvo ne Kongo mbanguduluvo mvutu kuzulu ne Kongo mbanguduluvo ntote la Kongo da mbumba itina ne Kongo itata nzambi kadi tata nzambi intinu amazulu bika nkumbu andi yazitu swava ntoto mpe bonso kuzulu ne Kongo da mbumba itata nzambi ya mpungu intinu azulu ya ntoto ne Kongo dia sanganza intumwa tata nzambi ya mpungu mukinsanganza ne Kongo dia lowa intumwa tata nzambi ya mpungu mukimfumu kya ngwentangu kya mani lowa munza lowa ne Kongo dia mpina nza intumwa tata nzambi ya mpungu vampina nza mukongo dina nza ne Kongo dia ntotela intumwa tata nzambi ya mpungu munsi ya Kongo dia ntotela ne Kongo kakawena baboye byabyo biyalanga kuzulu yeva ntoto imbono kono za mpila mumpila za ne Kongo kalunga walungila mubabo yebebyo bawu inkawa myandi myampila mumpila mintinu miyalanga munkumbwandi ingeta kyuvu keto kena diaka bonso ebu nzila Kongo inki mubungu bantu babingi bana kwenda vovelanga nzila Kongo mekasi kabazeyi nzila Kongo inki ko nzila Kongo inki mvutu byo byatuka mune Kongo kuzulu yekulu mukavava ntoto bya vidi santemo wazola wangangu yelendo nwana mvita mpulusu nwana mvita munzila Kongo isala musika mesa yeluta leme santemo wazola wangangu yelendo kya tata nzambi ya mpungu mubeto nzila Kongo inzila nzambi nzila ntemo nzila nganga kya nzila yinatanga mwana ne Kongo mukota munkalasani ya biza yesandi ne Kongo kalunga walungela mubabo tunavutukila nzila Kongo inki nzila Kongo inzila nzambi nzila ntemo nzila nganga kya
nzila inatanga mwana ne kongo mukota munkalasani ya biza yesandi ne kongo kalunga walungila mubaboye byabyo bukongo ibunzambi bukongo kinzambi kya kongo baboki dilanga diovo bukongo. La spiritualité Congo, en qui Congo s'appelle Bukongo. Bukongo, Ikinzambi. Mazayu, Makinzambi. Mantemo, Makimpeve. Ovo, Lusansu, Lozola, Lwangangu, Yelendo. Bukongo, Bukongo inzila Kongo, Yankudulu mumpeve, muntemo, mulendo. Ingeta, tuna kukiyufula kweto, bampangizame babo, bechukundanda. Nani wowo, nani babokelelanga vo nabi. Nani babokelelanga vo nabi, nabi inani. Mfutu nabi imuntu weka wakula mumpeve yelweki vatezo kilwake sanga mwana muntu mukitu kanganga ntemo kadi nabi inganga munzila Kongo nganga mubukongo bonga mwana muntu yekumukitula nabi ilukanu lomvita munzila Kongo kadi beto babo tufweti kituka mfumu na mfumu nganga na nganga munzila nkudulu mumpeve luzibula matuba mpangizame nani baboke delanga von nabi nani baboke lelanga von nabi nabi inani nabi imuntu weka wakula mumpeve yelweki vatezo kyalwaki sanga mwana muntu mukitu kanganga ntemo kadi nabi inganga munzila Kongo nganga mubukongo bonga mwana muntu yekumukitula nabi ilukanu lwamvita munzila Kongo kadi beto babo tufweti kituka mfumu na mfumu nganga na nganga munzila nkudulo mumpeve. Ingeta tunatatamana landi la tata nzambi mbanguduluvo babingi yevo babingi bavo vanga diovo o nzambi dinasonga vo nzambi inza yambi nzambi inzembi nkatuka jenandi kwandi bobo nkutuko bampangi zame babingi na babingi baovo o nzambi inza yambi c'est le monde est mal, le monde est mauvais nkatuka jena kwandi boboko tata nzambi mbanguduluvo inki mfutu réponse de préparation mfutu kunzambila kana mbanguduluvo kala mufulu byabyo kunzambila kana mbanguduluvo kala mufulu byabyo mumpanga zambila kana mwatuka nkumbwa nzambi mbanguduluvo Kongo ovo Jona wena mubabo yebyabyo tata nzambi impeve mwanda molimo ingeta kunzambila kana c'est une verbe kunzambila kana verbe inavovavo kala mufulu byabyo mubabo yebyabyo tata nzambi mukati ja verbe ya kunzambila kana ikuna mwavaikila tuka nkumbu atata nzambi mpungu ingeta nki ibikadulu bitatu byantete bya tata nzambi bikadulu byantete bikadulu bitatu
bientete bya tata nzambi inki. Les 3 comportements de tata bampungu. Les 3 premiers comportements de tata bampungu, c'est lequel? Donc, inki ibikadulu bitatu bientete bya tata nzambi. Mvutu tata nzambi vwidi bikadulu bya mpila mumpila zola ngangu yelendo ibikadulu bitatu bya ntete bya tata nzambi bya tata Kongo. Ngangu za tata nzambi za sema Zulu yentoto zola kwandi kuyonze kanga yelundanga bya byo bika sema kansi lendo kandi kiyalanga luyalunguno lwa Zulu yentoto zola ngangu yelendo imakuku matatu malamba Kongo dia mbumba kadi kuzulu yevantoto imakuku matatu malamba Kongo. Landi la babingi bavovanga vo o makuku matatu malamba Kongo. Babingi bavova makuku matatu malamba Kongo. Cela veut dire Congo Brazzaville, Congo Angola et Congo Kinshasa. Nkatu kadiena kwandi boboko. Makuku matatu malamba Kongo. Izola ngangu yevolendo imakuku matatu malamba Kongo. Ingeta tunatanta mana ne Kongo mulangi. Babingi bawilu nkumbu yayi, babingi bawanga nkumbu yayi ya ne Kongo mugangi. Kansi kabazeiko ne Kongo mugangi inani. Mulumbu kyaki sivo wazaya ne Kongo mugangi inani. Mfutu bavo ne Kongo mugangi itata nzambi mukadulu kyandi kyangangu zaganga mbwetete ntangu ntoto ngonda babo yebyabyo Kongo dia mbumba kuganga mbanguduluvo kuvanga kusema kuumba kusala kutunga mumpanga kuganga mwatuka nkumbwa na mugangi ovo mpe na muganga isavo na muvangi na mvangi ya Zulu yentoto imu songa dofo ne Kongo mugangi yake nkumbu osi ya tata nzambi mpungu na dimoswa yandi yina betu kena kubokela yandi Dieu créateur onki Kongo tuna buvovavo ne Kongo mugangi ingeta mumpanga kusema par exemple kusema mwatuka nkumbwa na musemi na nsemi wasema Zulu yentoto ne Kongo munsemi ne Kongo musemi itata nzambi kwandi mukadulu kyandi kyangangu za sema Kongo dia mbumba mumpanga kuumba kubumba mwatuka nkumbu ezi za tata nzambi ne mbumba ne mbumbi ne kambumba zazi zina inkumbu za tata nzambi mpungu za vaikila munkumbu andi ya ne Kongo mugangi inga mukadulu kyandi kyangangu za sema Zulu yentoto tata nzambi nkumbu andi ne Kongo mugangi ne mbumba mfumu nsemi ne muganga na muvangi na mvangi na ruwanga nzaziki idzimbu kyandi makesa ti
Tata Nzambi impeve ya zola ya ngangu yelendo kadulu kyandi kyampeve isemanga. Tata Nzambi nkumbwandi ne mwanda mbumba ne mwanda mbumbi ne mwanda mbumba ne mwanda nsemi ne mwanda mugangi ne mwanda muganga ne mwanda mumvangi ne mwanda mvangi ne mwanda ruanga. Bankumbu nyonso yayi yakele bankumbu ya Tata Nzambi ya mansweki mudimo sozandi za l'esprit créative. Ingeta dimbu ke Tata Nzambi mpungu inzaziki nzaziki kuro dimbu ke Tata Nzambi mpungu ingeta dimbu ke nembumba inki dimbu ke nembumba inki dimbu kya nembumba idimbu kya nkongolo dimbu kya nkongo ovo nkyama wantinta nsambodya umonekanga kuzulu ye kandi kanga mvula mbwaki mbudi ye ntundu intinta tatu zangudi zikitukanga ntinta nsambodya za dimbu kya nembumba. Dimbu kya nembumba cela veut dire idimbu ki telamanga kuzulu bonso nkyama veut dire arc-en-ciel que idimbu kya l'esprit créatif que Dieu créateur. Dieu créateur dimbu kya nembumba Dieu créateur inembumba. Nembumba dimbu kandi c'est arc-en-ciel. Ingeta nki intinta ngangu za kimpeve yentinta ngangu za bioma. Ntinta veut dire couleur. Ntinta ntundu intinta ngangu. La couleur jaune, c'est la couleur de la sagesse spirituelle. Ntundu intinta ngangu za kimpeve za nembumba. La couleur jaune, c'est la couleur de la spiritualité. C'est la couleur de la sagesse spirituelle. De l'esprit créateur. Ingeta. Kansi ngizu ntinta ngangu. Kansi ngizu intinta ngangu za bioma za kisele za bivangwa bya kinsoni. Ntundu intinta yamfyombe zambenga. Kansi ngizu intinta yamakaya mankonzo mamimanga mamankondo yebonso bobo. Ngizu c'est la couleur verte. Ngizu c'est la couleur verte, c'est la couleur yimonekanga, c'est des couleurs zimonekanga bonso makaya mumakaya couleur za makaya mamumanga, makaya ma avocat, makaya ma tomate, makaya bonso bobo. Ngizu babokelanga la couleur verte babokelanga ngizu. Ntundu c'est la couleur jaune, la couleur de la sagesse spirituelle. Alors ngizu c'est la couleur de la sagesse physique. Ingeta Tata Nzambi wavanga zulu yentoto. Zulu yentoto mbangu duluvo. Tata Nzambi wavanga zulu yentoto. Tata Nzambi wasa créé zulu yentoto. Dieu avait créé le ciel et la terre. Mais quelle est sa définition?
mbangudulu bwetulenda bangudila Zulu entoto inki mfutu bavo Zulu yentoto mbangudulu vo mpeve yenitu tia ye maza nkento ye bakala fuku ye mwini mvula ye kisivu tombe ye ntemo lumoso ye lubakala moyo ye lufwa kiese ye kiadi yaziti ye keziti makezati tia Zulu yentoto inki Zulu yentoto kundiame inki bavo Zulu yentoto mbanguduluvo mpeve yekinsuni. Donc la spiritualité et le physique, le feu et l'eau, la femme et l'homme, la nuit et le jour, le pluie et les saisons sèches. Mpimpa, le ténèbre et la lumière, droite et gauche, la vie et la mort, la joie et les soucis. Oh, makesati tia malongi beto ne Kongo Kalunga inani babingi bawanga nkumbu ya ne Kongo Kalunga babingi yefu babingi bavango ne Kongo Kalunga inani nkunzi ambe tunamanisa malongi meto ivava landelavo ne Kongo Kalunga itata nzambi mukadulu kyandi kya zola kuyonze kanga yelundanga vamosi bivangwa byabyo bya Zulu yentoto mukongo dya mbumba tata nzambia Kalunga ine Kongo Kalunga kwandi tata nzambi nkumbwa andi yankaka yenavo ne Kongo Kalunga kana vatu na kumubokodela munkumbu ya ne Kongo Kalunga imuvusonga diovo. C'est en dimension de l'amour. C'est dans son pouvoir d'amour. Voilà. Tatanzama mpungu na ntangu yandike na kuse manifeste na kuzola babima nyoso ina yandi yidikaka na ntoto yayi na ntangu yandike na kuse manifeste na kati na dimbu kya zola tuna kumubokela ne Kongo Kalunga walungela mubabo yebebyo mukadulu kyandi kyampeve ya zola tata nzambi nkumbu andi nani na kacha comportement ya yandi ya luzolo tata nzambi nkumbu ya yandi nani. Alors là mukevingela ba réponse na beno nyoso ina ke kulanda malongi yayi beno kwiza kupesa mono réponse na ntangu tata nzambe mpungu yandike na kuse manifeste na kuzola babima nyoso yina yandi meku yidika to ina kena ntoto yayi beto ke kubokela yandi nkumbu ya yandi ke kuvandaka nani beto ke kubokela yandi nkumbu nani malongi ya beto iva fulukaki mizimani sina vraiment mbutaza bantu bayaya munza ya mvimba ngina vingila commentaire zeno lukumvana nkumbu lorsque Dieu se manifeste dans l'esprit d'amour en Kikongo nkia nkumbu tulendi kumubokela dans la langue Congo nous allons l'appeler dans quel nom. Voilà ingeta Ibaba. Oh. Kongo de nada telolo. Mina mekangama. Kinzambi keto kena kenselolo.
mina miakanga mai mina miaka oh kinzambi keto kenagate oh telolo mina miakanga mane mina miakanga ma kinzambi tunanwana mvita mpulu su akanda dia Kongo mukinsunievo mukimpeve nwana mvita mpulu su akanda dia Kongo nwana yenunga kasi kabedu swako ingeta oh maniza kangene bengola oh fomo wiza wasadise tata fomo wiza wasadise fomo wiza wasadise oh maniza kangene bengola meno fomo wiza wasadisa tata fomo wiza wasadise oh fomo wiza wasadise ngolo zame kwangeyezena maniza ka wiza wasadise tata fomo wiza wasadise fomo wiza wasadise maniza kangene bengola fomo ngeza wasadise tata fomo wiza wasadise fomo wiza wasadisa ane Kongo mugangini bingula fomo wiza wasadise tata fomo wiza wasadise fomo wiza wasadise Kongo mugangi meni bingula meno fomo nge wiza watwadise tata fomo wiza wasadise fomo wiza wasadise nembomba mene bingula meno fomo nge wiza wasadise tata fomo wiza wasadise fomo wiza wasadise ane sanganza mene bengola fomo wiza wasadise tata fomo wiza wasadise fomo wiza wasadise ane mbumbalo wa mene bengola fomo wiza wasadise tata fomo wiza wasadise fomo wiza wasadise mapinanza mene bengola meno fomo nge wiza wasadise tata fomo wiza wasadise fomo wiza wasadise nkonga totela mene bengola fomo nge wiza watwadise tata fomo wiza wasadise fomo wiza wasadise ane Kongo mene bengola meno fomo nge wiza wasadise tata fomo wiza wasadise fomo wiza wasadise Kongo mugangi mene bengola fomo wiza wasadise tata fomo wiza wasadise fomo wiza wasadise Kongo kalunga mene bengola fomo nge wiza wasadise tata fomo wiza wasadise fomo wiza wasadise Kongo lesa mene bengola meno fomo nge wiza wasadise tata fomo wiza wasadise fomo nge wiza wasadise Kongo mene bengola fomo wiza wasadise tata fomo wiza wasadise fomo wiza wasadise fomo wiza wasadise fomo wiza wasadise artazia mene bingula artazia fomo wiza watwadise mama fomo wiza wasadise fomo wiza wasadise mama jane mene bengola meno kumakala wiza watwadisa mama fomo nge mama jane tutondele mama ngene bengola mama wiza watwadisa mama ngene bengola meno mama wiza watwadisa mama fomo wiza watwadisa fomo wiza watwadisa ingeta zambe lulendo nzambe bemangu mu mazulumbangu mtoto mbangi malongi yayi mekwiza kulongwa samuna luzolo nange yeshako pipa malongi ke bando kulutaka yeshako suko si malongi ke bando kulutaka na kati na groupe ya Beto École Initiatique de notre spiritualité Congo na kati ya École ya Beto Initiatique Ngunza ngeta malongi ke kubando kulutaka eya ke kulutaka pipa tang nina yau kerika
bika baina nyonso mekuwa malongi ya baina nyonso mekulanda malongi ya bika tata nzambe mpungu mvula za lusako munu za kulumuka mubau yekatula nsinga miantantu singa miankada mpemba yekatula mvita za mpila mubau mvita za nkwedolo mvita za bisalu mvita za mbakulu wa mbongo mvita za bimbefo ose katula wangula bedi sabe bionsono bikondolo lutumu bilobo tangu munanga nkumbu ya ne kongo kalunga walungela mubabo ebyo vaike sanganzi entisi za zonso zikondolo muzolo mulusolo lwa ne kongo mugangi vaike sanganzi entisi za zonso zikondolo mulusolo lwa ne kongo lesa vaike sanganzi entisi za zonso zikondolo mulusolo lwa oma kongo mfumu oma kongo vikondolo mulusolo lwa a kongo fumu nzambi eto ingeta dimbeno diluka ngudia nganga mbuta miakanda wetilombe la mpangi zandi zazo bena mukongo dadi ye bena munchiza nzenza mwayenda menga mankulu nimi mwayenda menga mankulu kongo nimi boso mwavaikila kanda ya kongo yefu mwenda kanda ya kongo munzeya mvimba bika lusaku munula batatu wamputulendo la sikila mubau ye bika mvula za kimpeve za nokuswa mubau ye bika bangudi za banganga balosa lukaya lwa mansweki kutia mwisu wa mpembe walezima wavaika kuzulu wafuita kana mubau ye nokusa mvula za nsambu za yaya vita kimpampangeto nokusa mvula za nsambu yaya vita kimpampangeto nokusa mvula za nsambu kirivo bala bakongo babo bavuvama munkumba mfumweto mbazeto nzambi eto ne mwanda kongo ndongelebo yensambiribo ingeta wanga mbila ne mpungwe wanga bika ntemu wangindu za tata nzambi mpungu wakulumuka munchini zazo za kongo yefulu za ntume bana bandi babo bika zola kwa ntima tata nzambi mpungu kwa kulumuka muinza ya mfumweto yefulu za ntima bana babantu munza bika tukanu twa tata nzambi mpungu twafulu za ntini zazo za kongo yetwadi saluzolo lwa babo mubamo bika tukanu twazola yentemo twasanduka mukanda lya bantu yeyumisa ntava ngolo za mbivu sumunza bika zola ngangu yelendo byalungisa tukanu twa tata nzambi mpungu vava ntoto tata nzambu tumwene ne mwanda kongo na bujimbu kubele bakulu kubele bantu nsongo na nsongo zimeni betana ne mpungwe wanga munkumba mfumweto nzambi eto ne mwanda kongo ndongelebo yensambiribo ingeta ibobo tunasisa yenge nzito suka batatu mpungu tulendo nilusisidi yenge munkumba za batatu mpungu tulendo bambuta za bantu lusala mu yenge nzito suka batatu mpungu tulendo nilusisidi yenge munkumba za batatu mpungu tulendo bambuta evo bayaya lusala mu yenge nzito suka batatu mpungu tulendo nilusisidi yenge munkumba za batatu mpungu tulendo bambuta evo bayaya lusala mu yenge ingeta ibobo